keh hưch hanh đei tơ'bôh kon pơlei păng đe bôl, jŭk băl gô lăng nơ̆r pơnhar đơ̆ng anih pơih rơjêu pơdah rup char lai roi tơ'bôh tơ VTV 5 Đài Truyền hình Việt Nam. Ơ kon pơlei păng đe bôl, chư prŏng minh lăm pêng apung ơtăr sơlam char Gia Lai, đei lăng gĭt tơlei jên pơm jang đơ̆ng đảng. Đơ̆ng tơdrong atŏk kinh tế xã hội, đei adrin hơpong tơwei đơ̆ng cán bộ, kon pơlei rim adrĕch kon kông 'bơ̆t tơring. Rim sơnăm tŏ rŏng kinh tế xã hội 'bơ̆t tơring troi atŏk, đei kon tơring sơđơ̆ng. Hơdai jơ̆p lăm teh đak cán bộ păng kon pơlei apung chư prŏng char Gia Lai, tơ'bŏk atŏk pơm jang truh đại hội đại biểu jơ̆p lăm teh đak 'măng mă 13 đơ̆ng đảng păng lơ jơhngơ̆m đon chang hmăng. 'Nu tơdrong gô đei nhôn roi tơ'bôh 'bai pơih pơtơm năr tơrâu, kră apơi kon pơlei păng đe bôl jŭk băl gô lăng. Dôm sơnăm tŏ rŏng, kon pơlei rim adrĕch adrông arih 'bơ̆t apung chư prŏng, lui adrin chiu chiu yua iŏng tơnŏ anih, sơđơ̆ng gai bri teh lăm tơring hơdai rim tơdrong jang, tơdrong tơiung pơjing đơ̆ng đảng teh đak, wă atŏk kinh tế choi jang. Đơ̆ng noh, jăl sơnăm 2015, 2020, anih choi jang lăm apung đei tơplih adrin pơm kiơ̆ công nghệ lăm choi jang păng atŏk choi jang kiơ̆ trong sơđơ̆ng. Mă kơ lei, gah choi jang công nghệ jăl 'nao hlôi trŏ lơ anih mơdrŏ mơchăn hợp tác xã khul hơdai choi jang wang pơm kiơ̆. Đơ̆ng noh, atŏk kơjă choi jang mơrơ 'ba ka hơdăng, lang jei tơdrong jang tơplih thu iŏk ăn kon pơlei 'bơ̆t tơring. Kiơ̆ jŏ lăng sơnăm 2020, thu iŏk minh kơ̆l bơngai 'bơ̆t apung 'blep 42,5 triệu hlak jên, tŏk 1,5 'măng pơtêng kơ sơnăm 2015. Keh chơt hiôk păng pŭt lui kơ đảng teh đak lăm jơnŭm ti păng kon pơlei apung chư prŏng păng bơngai choi jang jơ̆p lăm teh đak. Anŏ đại hội đảng jơ̆p lăm teh đak 'măng mă 13, chang hmang đơ̆ng bơngai choi jang pơma jơnŭm, noh rơih iŏk rim bơngai đei jơhngơ̆m đon gơh hơgei, wă jơnŭm ti hơdai bơngai choi jang tơiung teh đak roi atŏk. Pơm kiơ̆ tơdrong tơiung pơjing pơlei pla 'nao, truh hơtuch sơnăm 2020, jơ̆p lăm apung chư prŏng đei pơh sa 'blep kơ chơt, kơsô̆ ŭnh hnam tơjrŭ dơnô 16,2 klah hrĕng sơnăm 2015, tơjrŭ oei pă 4,39 klah hrĕng 'bơ̆t hơtuch sơnăm 2020. Wă kinh tế văn hóa xã hội păng jơnăr arih kon pơlei 'bơ̆t tơring đei atŏk pran kơtang lăm pơyan anŏ, đảng bộ păng kon pơlei 'bơ̆t tơring chang hmang, đảng teh đak wang tơgŭm tơiung pơjing dơ̆ng păng đei rim chính sách ăn kơ tơring adra sơlam wă tơiung pơjing dơ̆ng păng rim chính sách atŏk kinh tế xã hội, jơnăr arih kon pơlei roi phĭ tơnŏ hiôk hian. Tơdrong jang lăm anih pơtao pơhrăm, nhôn chang hmang lăm pơyan anŏ, anih tơm chính trị, ban bí thư, đei rim chính sách ăn thầy cô 'bơ̆t tơring ataih yaih, tơring tơnap tap păng học sinh, athei đei rim chế độ tơgŭm ăn học sinh, mă kơ loi học sinh tơnap tap, ưh kơ gơh truh tơ trưng, kư̆m chang hmang đảng teh đak wang tơgŭm hlo dơ̆ng truh tơiung tơmam tram ăn thầy cô, tơring tơnap tap 'bơ̆t Tây Nguyên pơma jơnŭm păng Gia Lai pơma kơdrô̆. Gah tơdrong jang kinh tế xã hội, tơring chang hmang anih jang kơ̆p kơpal wang tơgŭm ăn ŭnh hnam tơnuh, tơjê̆ tơnuh, tơjê̆ pơm kiơ̆ khoa học kỹ thuật lăm choi jang, mă kơ loi công nghệ 4.0 hrei ô, wă gơh pơm tơdrong 'noh chang hmang rim kơ̆p bộ iŏk rim anih jang khoa học, wih wă pơtho kon pơlei atŏk choi jang, kư̆m thoi kơ mơdrŏ mơchăn, wă tơgŭm tơdrong jang ăn kơ bơngai choi jang păng rim hơiơh anŏ ning nai. Đại hội đại biểu Đảng bộ apung chư prŏng 'măng mă 17, 'măng jăl sơnăm 2020, 2025, hlôi kơ chơt 20 kơnao tơm păng pêng khul tơdrong jang tơm, kiơ̆ noh atŏk kinh tế choi jang, kiơ̆ trong công nghệ jăl 'nao. Pơm kiơ̆ kơnao tơjrŭ tơnuh sơđơ̆ng, mă kơ loi lăm tơring adrĕch kon kông, atŏk pơgơ̆r dơ̆ng, pơm kiơ̆ đei jơnei tơdrong jang tơm lăm tơdrong tơiung đảng, khul tơpôl chính trị lăm jăl 'nao. Pŭt lui đei pơgơ̆r đơ̆ng đảng teh đak, cán bộ păng kon pơlei rim adrĕch kon kông 'bơ̆t tơring, tơpŏk pơthi pơm jang pơlăp sơng iŏk Đại hội đại biểu jơ̆p lăm teh đak 'măng mă 13 đơ̆ng đảng. Đơ̆ng noh pŭt lui kĕ jei lăm đại hội păng rim chính sách trŏ 'blep gah rim tơdrong. Đơ̆ng noh pơm gơnih gơnơm atŏk tơiung kinh tế xã hội tơring adra sơlam roi atŏk sơđơ̆ng.